A traha asina duro dje sabi. E no ta mas tanto un training, e ta e final di e final show di Asambeho Camp. E muchanan a prepara desde djaluna te ku djabièrnè. Nan tabata tin training i oefening pa hasi e final show aki pa nan mayornan. E ta bayendo awor akinan super super bon, e muchanan ta super contento i entusiasmá pa por presenta esaki no solamente na tur hendenan ku a bin pero tambe na nan mayornan. Pa Asambeho esaki ta gewoon un camping ku Stichting Asambeho a ofresé hunto ku kolaborashon di Sentro di Bario Santa Cruz, pero aktualmente no ta bai tin un follow up ku esaki na Santa Cruz. Nos tin diferente actividad y programa di Santa Cruz mes, di Centro di Barrio ta ofrece. Nos tin camping pa hoben, nos tin muziekklasnan cu ta bay cuminsa na augustus tambe eigenlijk di drum, piano y canto. Nos ta bay tin na augustus un teen camp y nos ta ofrece diferente workshopsnan tambe, no solamente pa hoben, pero pa hende grandinan tambe. Un invitacion pa hendenan por subi boso pagina pa wak. Kiko bo sa di? Mi kier a duna un invitacion cordial na tur pueblo di Aruba y tambe especificamente na Santa Cruz completo pa bo por bin participa na nos workshopsnan y asina disfruta di tur e actividadnan cu nos ta ofrece.